Oi ma povu ia da seba 170 mil euro, munta gen ta mori di fomi na Cabo Verde, un monti gen na tragédia, na problema, seba ta pensa faze batalha manhan ku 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 karo preto ou ku kel otu kel brasileiro, kel rapazinho di 19, 20 anu. Ku monti algen ta pasa fomi ki seba dadu munti dinheru, seba ta pensa na ba, ami nta djuda povu ku nha boka. Ami nta fla nhos un kuza klaru, ami di meu nada nka ta manda. Ya. Dja N ten 20 anu na Luxemburgu. N ta kontra ku nhos di Son Visenti tudu dia. Ti oxi nhos ka da-m bon dia. Aki se faz ki se paga. Mi N ta kuida di nha kaza. Ba la. Tudu rikus ku kes milionáriu pode djuda nhos. Pa mi tantu faz. Ami di meu nada N ka ta da. N ta kontra ku nhos na rua, N ta da nhos bon dia. So pa nhos é bunitinha, nhos ta dispreza-nu nos. Gosi nos ata mestenu, nhos ba tora pó mo. Pensa ma é palhasu ke? Mi ka palhasu nau mo. Lo karadju. Ka Kau Kau Verdi devia staba unidu a mutu tempu. El é undi ki nhos ta da pa bon, el é kes arkai. El é undi ki nhos ta da pa grandi, el é kes arkai. Nhos di Son Visenti nhos ka tra ma nhos é mas ki nos di, di, di praia. Gosi nhos ata mestenu, nhos ta koka. Ya, ami Kau Verdi N ka ta bai. N ka meste nhos dinheru pa ma roba povu, pa ma da ma N ta ba djuda, pa N ba da ma ma N ta da kili. No, bro, e si sin. E si sin. U ontonti N ben ku 5 mil dólar pa djuda un algen di Son Visenti. Opa, Ka boa tarde, kamba boa tarde, nunhu. boa tarde, Sa boa tarde, pamodi? boa tarde, boa tarde, Pamodi es boa es tra pa tarde. Spera grandi. ma tudu sta dretu, mozinho. E kel-la ki é inportanti, mi dia 21, mi dia 21, ten uma óra 13. Mozinho ta pera ma tudu ken sta dretu. Sô pa N fla nhos ma N sa ta ben djobe nha kusa, nha kusa tra li. N ta spera ma tudu ken sta dretu na pas di Deus e kel-la ki é inportanti. N ta pera ma tudu ken sta dretu. Oji N ta ten fase un live li e. Mosinha, ami N ta konta nho verdadi, aves ten kusa ku ka ta kridita ma é tudu verdadi, bo ta intende? Ten kusa ku ka ta kridita ma é tudu verdadi. Nos, na nos povu kauverdianu, nos é kapas di un kalker kusa, mosinha. Mosinha, yo N fasi vídiu di Xikinhu ku Filidji. Filidji tudu algen sabe ma el ka ten kabesa prontu i axu ki el dja fasi si trabadju tanbe ki el ten di fasi. Ken ki ten di, ami dja N fasi di meu, bo dja fasi di bo. E Xikinhu dja djuda, Deus ta da ki ta djuda mas. Dja N da-l ben dadu pamodi aves ta sai di kaminhu. Ma mosinhu, aves go, mosinhu, N oia Djuzé ta papia, da-m te burgonha del. Djuzé ta sta na Lixonburgu, ma kel-la dja txia pa N kontra ku el pa N da-l do pa fatada pamodi Djuzé ka ten kabesa prontu. Tudu algen sabe ma Djuzé kes algen ki ta uza munti senas musturadu na vida li. I aves bu ta fla ma bu ta diskonta, ma nu ka ta diskonta nau. Mosinhu, Djuzé go ka ten burgonha go. N ta konta nho verdadi. Mosinhu, tu ergen, mas José, mosinhu, José, eu sempre falo isso, gosto de um mas José é canada. É canada. Por isso que muita gente tá muito ligada na Luxemburgo, gosta de entende. Mosinhu, José tá fla, mas gente de São Vicente mata com sei que gente de São Vicente, que que está ali Europa, tem a ver com aquele que panha, que aquele que panha tra tragédia de Deus. Mosinhu, José na Luxemburgo, ele é homem que já passa mal na Luxemburgo. Dja é piladu, é ku kusa di pulisia, dja é lonbadu na rostu, omi dja pila-i na ku, omi da-i soku na rostu, ma tinda ka ta imenda. Mosinhu, mosinhu, si kre sta si drogadu, si kre sta dodu, pamodi tudu algen ka ta droga na mundu, ó silensia. N ka ta ben fla nin si ma bo, ma bo é midjor ki kel-li, é mintira. Pamodi su sta normal kel-la bu ka ta fla, mosinhu. Mosinhu, Juzé fase vídiu sta na la ki N pui, el fla ma Seba ta toma dinheru, ma ken ta, mosinhu, Seba dja sai ben fetu. Dja sabe ben fetu ma Seba ta faze se batalha ku rapasis. El ten se rapasis ta faze se batalha. Juzé pidi, pi, Seba pidi ajuda, ma el ta bai sugunda-fera, mosinhu. Mosinhu, N fla nho ma Xu sta na mundu, nho sta fla é mintira. N fla nho ma diabu sta na mundu, Mosinha ta papia so merda. Mosinha fla ma genti di Son Visenti mata koka. Ami N ta fla undi ki sta Nhordes? Undi ki sta kel omi poderozu la di riba? Mesmu ki é Dios ki pui txuba ben, Dios ki manda txuba, ma tanbe prizidenti di merda tene ki fla ma si 2000 kasa di lata é ka normal. N ka pensaba ma tinha kasa di lata na Kau Verdi. N ka pensaba, N pensaba ma na praia ku Boa Vista ki tinha, ma dja tradu tudu, ma N ka sabia si tinha era é tantu si. N ka sabia, N ka sabia si tinha tantu pobreza si. Ma mosinhus, José un ordenário, un omi di merda, mosinhus sta na Luxemburgo, mosinhus. É difícil bu ta oia, é difícil pa omi oia dos omi na mesmu país ta manda boka. José, abo é ka ningen. N ta konta verdadi go. Nunka N ka ta fla ma N ten medu bo pamodi N ka tene. Ma si N fla-u ma bo é ser umanu, é mintira. Si N fla-u ma bo é un argen, abo é ka argen go. Bo é ka argen go, N ta konta-u verdadi. Bo é ka nada. Kontra ku mi ku fla ma N ten di simana pa nu ta briga. Nu ta briga, nu ta briga rixu. Anon di, anon di fora yo sa mo ki nos é gera, nos gera é modi. Yo sa é modi. Mosinhu, N ka ta kridita ma Juzé ten riboka pa fla, Mosinhu, Ju, ai mosinhu, é tristi mosinhu. É tristi pa no oia un ser umanu ta dizeja pa kes genti ki perdi ses fidju pa koka, pa kes genti ki perdi tudu na ses vida pa es koka. Mosinhu, kes genti di Son Visenti ki sta li ka ten nada a ver ku kel ki panha ses prublema la, mosinhu. Kel genti di Son Visenti ki ki perdi ses ses fidju, ki perdi ses mai, ki perdi ses kasa, ka ten nada ku kel ki sta li, mosinhu. É pur isu ki N ta fla, mosinhu, Satanás sta riba mundu. Nhos atxa ma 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 Juzé ma é ser umanu? Nhos atxa ma Juzé ma é algen? Juzé sta preokupadu ku se ba ki el ta fase batalha. Batalha ka ten nada a ver ku kel dinheru ki dadu, mosinhu. Kel dinheru ki ki algen pui e na un konta ka ten nada a ver ku konta di Seba, ka ten memu ki sta la, mosinhu. Tudu algen sabe ma Seba ma a ki ta fase batalha. Seba senpri ta ganha pamodi Seba ten ses genti, Seba ten genti genti naris inpinadu. Seba é ka sima Juzé ki tene algen ki é tudu kumedor di agu i drogadu sima el. É ka si, é diferenti. Seba ta alves ta koba algen sin. Ma seba ki ta pega na mo, i ta pega José ti oxi ka pega na mo José so é pedadu a el é na Luxemburgo ma el é a el ami é ka nada ma José ma ka nada ki mi pamo mi n ten sentimentu ami n ten korason José ka ten mosinhu si nhos oia kusa ki pasa na São Vicente mosinhu bu ta fika tristi mosinhu nhos oia kusa ki pasa na São Vicente José fla ma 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 genti São Vicente pa koka ma el mo ki José ta da José ka tene José nada ka tene. José ka tene di da. Si el dja, el ta pidi, el ta pidi pa el pode kume. Mo ke ta fla kel-la? Kel-la nga ta fla, nga ta fla pa el responde-m pa nu kontra. Pa nu kontra pesoalmenti. Nu, mo tinha difísil pa oja dos omi ta diskuti na mesmu país. Pa nha oja ma li ma medu ka sta. Mosinhu, aki no ta oja algen ta perdi vida, algen ta perdi ses kaza, algen ta perdi ses fidju. Nu kumesa ten konpaxon di korason. José si prublema é kel dinheru ki se bai dadu, pamodi si el ki dadu kel dinheru, Pa se malinha di kabesa ta rabenta di un bes. José é un argen, é un argen tristi ki sta na mundu mosinhu. Ma kabuverdianu é sima ta fladu, sima N oia Tulex ta fase un vídiu ta fla ma múzika gosi di nsin, konformi bu fase tolisa. José é sima ke, sima ke kusa li. José é sima kel koka li. É moska ki ta ben kume-l. Mosinhu, pode, eu sou un algen trajétu ta pasa, ki ta, ta, ta pasa ku el, un algen ki ta munta karu, un algen ki ta, ki ta sai na rua, un algen, ma tanbe dja dadu na rostu, kantu bes ki dia ki es sta li na es li, ki dadu soku na boka. Ami se omi da soku na boka, ta mas, bu ta matan, matan, nton, soku matan ta matau. Mi N ka ta da ningen, N ka ta pô na ningen, ma mi si bu pô na mi, bu matan nton. Soi ta rumbadu, soi ta, soi ta dadu pankada, soi ta dadu na rostu. E nunka e ka da. So i ta dadu. Abo ti inda bu ka ten konpaxon, bu ka ten, bu ka ten sentimentu pa oja ma, ma ten algen ki perdi si fiju na si mon. Bu ka ten algen ki tres kriansa inosenti bu ka toia mori. Kuse ki kes, kuse ki kes genti di Son Visenti sta li na Lixonburgu ten a ver ku kel ki sta la Kau Verdi? Ka ten nada a ver, José. Ke ki sta Luxemburgo sta na si vida, ke ki sta la Cabo Verde panha tragédia, tragédia ke es panha José, é ka na guerra, é ka na furta ke dadu pancada. Mo abo ta poi na burgonha mos. Abo é mo nho, mo sinhor ki sta na Luxemburgo tambe. É ki nho kontra ku José, sinhor ka deba, nho deba fatadu, nho pui kala boka. Po José preocupado ku dinheiro ki seba dadu. Ki seba ta bai, seba seba acha ki ta bai manhan, e ta txia sugunda-fera. Manhan ou sugunda-fera. Mosinhu ten, mosinhu fla nhos, ma na mundu ma ten diabu, nhos ta fla é mintira. Mosinhu kabuverdianu, Djuzé dinheru tene so dudu. Pamo Djuzé dja tivi dinheru, gosi dinheru e ka ta konsigi ten mas. É kel-la ki tene es dudu fora kabesa. Bu ta esta ba tiktok, bu ta esta pidi algen dinheru, bu sabi, ten ke minis nosenta, kes tola di Merka, kes tola di un munti kau, ki ta da José dia, ta poi pasai, ta ba ku el pa Merka, ta ba pasai, ta ba ku, pamo José ka ta paga pasai pa nunka, N ta konta nho verdadi. Ami nha kila nha N konxe. José a el, dinheru ta matal, mosinhu. José pui na si kabesa ma N ta debe el di un manera ki mi N fasi festa, N fasi festa, N fase festa, Djuzé fla-m pa paga 150 pa faze-m publisidadi. Mi pa N paga oji sin kre. Djuzé tra di dinheru ka nporta ta kadera el ta da, kel tudu mundu dja sabe. Tudu algen sabe, tudu mosinhu. É tristi pa konbersa di Djuzé mosinhu. Nhos odja na kel vídiu ki N pui gosi ninsin, nhos odja si N ten razon o ka ten razon mosinhu. Genti di Son Visenti, nhos ki sta li ki ten nhos perde nhos família, Djuzé sta li. Djuzé koba nhos so fede. Djuzé inveja ke tene la nsin ata pujulika-l mosinhu. Djuzé é un omi ki dja ba kadia. Djuzé é un omi ki dja dadu pankada. Juzé é un ómi ki dadu bafatada poku ténpu li. Juzé é un ómi ki dja, dja, dja sabe kuse ki é sufrimentu. Ma mésmu asi bu ta odja ma kel algen, sima ki es ten un, u, ses, te fladu ma algen ten un párti bon, un párti mal. Ma bu ta odja ma ten algen ki ten sô párti negativu. Sô párti negativu. Mosinhu, N ta konta nho verdadi, mi N pode ser tudu ki ten na mundu, mas, mosinhu, si N fla nho ma N xinti dor di kes gentis di Son Visenti, N ta konta nho verdadi, N xinti sin, mosinhu. Si N fla nho ma N ka, ma N ta lamenta txeu di kel kusa ki kontise na Son Visenti, pamodi, mosinhu, é tristi bu ta oja un algen ku si fidju na mô ta perde si fidju, bu ta oja un algen, bu, mosinhu, se ten tantu prubléma si. E kontrola si prublema la pamodi kel la sa ta fika di má mosinhu. E ta brinka, e ta e ta fasi un monti disparati mosinhu. Na a ta brinka dja ku algen mosinhus. N sa ma ten algen ki ta fika ku trauma na kabesa dadi ki perde. Mora ke mos ki N oja ma perde si fiju na si mo, N sa ma e ta fika ku trauma pa restu da vida mosinhu. N sa ma u ta fika ku kel kusa la dintu kabesa ka ta sai. Pamodi ke ki kel kel omi ki perde si fiju ta mosi ke ki perde na bu mon bu ta é tristi mosi. Ma bu ta oia ma ten algen ki é mas pior ki xuxu. Pamodi Juzé ka algen. Juzé ka algen. Juzé, ami ta fla mosinhu, imajina un kusa na palavra ke pa kel algen ki pa koka, nha ba djobe video mosinhu. Ta fla ku ta fla ku un ira, atxa ma ka ten algen ki ta kridita ma Juzé ten razon. Mosinhu na na ningen na veni yo ba kritika. E presidente di kambra txi Mosinhu é tristi dentu di Son Visenti fladu ma tene 2 mil i tal kasa di lata ma Son Visenti é uniku pais ki ten ki ta fasedu ta fasedu baia das gata kuse ki baia das gata kuse ki baia das gata sa ta da povu nada e bai baia ku bebe fuma droga da pa dodu i keli kela durmi na rea otu ta mori keli kela kuse ki ta kuse la ten midjor artista na vez de kobra presidenti ta kobra seba. Ami N ka sabe ses boka, ami N ka sabe, ma é ka so, mosinhu, droga ta pô-mi fase kel-la pamodi i na mundu ki nu sta li tudu algen ta droga. É, é, é mintira. Kel-la é maldadi ki sta mi. Mutu algen ta fla, ah, N sta nha konpodu, N fase kel-la. É ka si, mintira. É mintira, kel-la é mintira. N ta konta, é mintira, é mintira, é mintira. Pamodi ka ta poi pa ba mata kabesa? Pamodi ka ta pus pe, pe, pe pega i kel dinheru, poku dinheru ki es ten pe benda-m? Pamodi ka ta, pamodi ka ta pus panha kara i pui lumi? Mosinhus, nhos, munta algen ka sabe, mosinhus, ami N ta sigi tudu kel pasu ki sta, ki sta, ki sta la, ki sta, ki, ki sta ta kontise na São Vicente. N ta pasa tudu kes pasu. Mosinhus, kada bes bu ta oja mas tristeza. Ten algen ki tinha ka parse. Pa bu ten José, omi ta sta na Lixemburgu, ta fla, ta fladu Lixemburgu, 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 pa nu tene un, un lixu di pesoa di kela. Imajina, mi N ta fla ku mosinhu, pamo São Vicente ka ten omi ki ten gera, es ka mutu gosta di gera. São Vicente es gosta di ses Zé ka diabu ku se Zequinha pe kume pe bebe, pe divirti pe kume pe bebe, e gera ka gosta. Ten, pode ten algun ma N ka sabe undi nhos sta. Si nhos oia vida, si nhos é familia, si nhos ten algun sobrinhu ki more, so é José sima pape, su ten gera so kontra ku do bafatada, ka misti da pankada no, bafatada, pamo rostu di José la otra do bafatada nada ka ta fasi. José so atra nel pode ku pedra ou pode ku fieru, e giradu giradu txeu. Pora, mi N ta kre nos tudu pa nu ten sentimentu, pa nu ten konpaxon, mosinhu. Imajina, pora, bo ka ta djuda, el sta preokupadu ku batalha di seba, bu sabe pamodi? Pamodi José sta, José da undi ki ta fladu dinheru, ta, e dinheru ta dui. El ta, el, el ten mon, el ten pé, ka mangu, ka segu, el ta sta ta pidi dinheru. Pa el pe kume, pe kume, pe droga. Ma seba ka pudi pidi dinheru pa dadu dinheru pa ajuda kenha ki, ki sta afrontadu, kenha ka ta precisa. Mosinhu, dja N fla nhos kantu bes ma diabu sta na mundu, ma N ka pensa ma, dja N sabe ma nu tinha o dimoniu li, ma Satanás N ka pensa, Satanás é kel, kel ki ka N pode ta mata. Dja, i nho katxorinhu, nho da rekadu. José nu sta na mesmu país. N ka ta fla ma N tene medu del. Nu tene dos mon, mosinhu. N ka ta xinti medu nau. El é un satanás di pesoa. A el, a esse problema é pe koba algen, pe koba, pe kel-li, pe kel-la. Ma nunka ka ta djuda algen, pe djuda algen. A el ta, el ta sta na internet ta pidi tudu mundu dinheru, pa da dinheru. El ta pô fama, ma ta debe el propi. Ma el ten pé, el ten mô pe trabadja. El ka panha, el, el, kusa ki el tene? El ka panha asidenti ti oji. El, el ka, nada el ka ten ti oji. El ta konta so mintira ma el sta mete di peson pe ka trabadju. So ki Luxemburgo ten, Luxemburgo ten un monti di inosenti ki munta gente ta fla, ta fla si siguintis na Luxemburgo to ta ta sigil, to kusa ki ta fla to ka mi ka ten mi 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 un algen prontu. E ta fasi di so pe ka trabadja. Tambe ten un monti tolas ku xuri xurika ku ku inosenta ta pidi dinheru ta paga pasaji ku ten algen ki inosenti. José ki ka manku ka segu na Luxemburgo ta ganha si do mil italianu tudu mes. Mininus ta ta li ta manda dinheru ta ta bai ta kume ta kume algen ta li ta ku satanas pa mundu algen ta li ta ku ay satanas kusa ku gosi ta paga pa ta pa merka ta pa fransa ta pa li ta pa gasolina kel algen ki trau valor bu ka ta da. Bo ta ntende? Pa nho fla ma mi ma N sta ta ben faita Juzé ruspetu. Mosinhu, Juzé é algen ki ningen ka ta liga. El ta ba kafé ta puru la pa rua. Pamodi el é ka un algen, el é ka ta ligadu. Ami N ten algen ki ka gosta di mi, pamodi ten monti rapaz ki N ta fase vídius ki mudjer ta pui na tru, mulher ka ta gosta ka nada ku mi. Mi tanbe N ka gosta di el, pamodi mi N ka gosta di omi. Mi N ka gosta di omi. Mi ka gosta, ka gosta. Mosinhu, ami, grasas a Deus, N ka ten nada ki ki fla. Mosinhu, nen Deus ka ta agrada tudu mundu, imajina nos kabuverdianu ki nos é más pior ki fri da kadera. Ma di gosi di di kel live ki N di ki kel kusa ki N José fla li nsin, N ta konta verdadi, José ka nada pa mi, José kontra ku mi, ko fla mantenha. Ko fla mantenha, ko txiga nha bera, ko papia ku mi pamodi nu ta N ta dau soku. N ta konta, N ta fla verdadi pa mi, N sta mutu ta konta, N ta dau soku. Un dia bu bu koba-m kontra ku bo, N kontra ku bo, mesmu N ta konta verdadi, mi aki N ta da, N ka sa ta fla ma N sa ta dau. N ta konta verdadi. Fika na bu kaminhu, ko fla mantenha. N ta fla di ja. José omi dintu ku mi, puru la parua sima katxor. Na kafé, li na Luxemburgo, na restaurante la, la es puru na parua sima katxor. É un argen ku ta guta, mosinha, ami dia ki N ta ba un restaurante, ki N ta ba un kafé, ki N ta ba un koki, N ta puru na parua, N ka ta ba mas. N ta konta, N ta flau di nha fidju ki dia ki N ta ba un sitiu, N ka ta sabi konporta komu un ser umanu. N ka, i ta txoma-m, ta koba kel algen ki pula pa Mosinhu, si bo é un lixu di pesoba, si bo bu ta bu bu ta kre bai pa masa algen na si stalesimentu, ka bu bai, fika la bu kasa. Gosi N ka ten fla-u. Nu staba na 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 kafé ku preu preu ku rapasi ki sta li ki ben kanta li, bai entra. Entra pula la na rua sima katxor. Pamodi ku pula pa rua? Pamodi katxor é na rua ki ta sta, katxor la Kau Verdi, ma ka katxor na Europa, na Europa katxor ta sta dita na kama. Kokó é na sanita ki ta sta pula pa rua. Nhos ta ba kóde algen, algen ta abri si satimentu, ta ba kóde algen. Nhos ta bai, nhos ta bai sima ki nhos é buru ku besta. Inda ka nhos ta ofende kel algen. Nhos ta bai, nhos ta kre bai. É la ku ta kre bai. Algen ta sta xintadu ta kume, aves ku se amanti, ku se amigu, ku si kel-li, ta kre, ka ta kre pa ken sabe. É la ke ta fai retu, é la ke ta bai pa pa ba koba algen, é la ke ta da. Ta pudu la parua sima katxor dintu ku mi osi. Nho pudu nta pregu pregu i parse mutxi staba la pudu la parua sima katxor. Ami n spanta pa nunka n koi algen ta pudu la parua un lider ta pudu la parua sima katxor. A ku sta ma bo e buru ka ta konporta nen na bu kasa ki bu sa ta bai pa pudu la parua. Imajina na kasa di algen me ku ten ki konportamentu ku bai ami n spanta propi. Oxi ki N odja, ami dentu, dentu, dentu N fla si, Mo ki omi ta pui pa Munti algen pamodi ta fasi live, pamodi ta da ma bo é, abo é, mosinhu, ten un monti di algen ki algen ta sigiu txeu, ka pamodi bo é famozu, pamodi bo é buru. Bo ta ntende? Ô pensa munti algen ma ta djobe nos live pamodi no ta da konsedju, ta djobe-nu nos bureza aves ki no ta fasi. N ka ta konta mintira ninguém nau. Mi dadu di kel dia pa N fla, Nha Deus, pora, ami, ami Nelson li nsin, omi di des fidju. Dia ki pa nha fidju sabi ma N ba kafé, N puru la pa rua ki kafé N ta bai pa N ba paga. N ka ta konporta komu un algen. Ma oxi e konporta pa tudu mundu odja, mi N partilha, N pula, N pula pa algen odja, poka burgonha di sel. Xikinhu, Xikinhu ia fasi dja, Xikinhu diskulpa di, di kobau ki N kobau. Xikinhu la, ma Xikinhu tanbe fla, fla mi ma final ta kanba ne. Luxemburgu, Luxemburgu, ami ki nin ka sai ku sego, N sai li. Ami ka sabe si era pasa di kel José sa ta tra kusa na rua ki ka sai ku seta firbi ta kume pamodi José aves ta pasa fomi aves. Pamodi mi ta atxa ma el ka ten kabesa prontu. Mosinhu Seba sa ta nkomoda munti algen ku si korason, ku si simplidadi pamodi Seba munti algen ta kunfia nel. Mi ku el munti algen omi ta pidi ajuda na Merka. Ka txeu nen 2 mil euro. Ma Seba na 24 ora dja tinha kuazi 30, 40 mil. Pamodi ki ta da ki ta dadu. Tudu algen sa ma Seba ta buska bida. Tudu algen sa ma Seba, mosinhu Seba aves ta sai di kaminhu ta koba sin. Ma ningen ka ta oia ki ta kobadu seba. Seba algen dja koba-l, dja koba. Ma mosin, seba, seba ten sentimentu, mosin. Seba ka omi di gera. Si N fla nho ma seba, seba si mexeu ko briga ku el. Algen ki ta briga ku seba é so algen diabu tanbe. Seba é so na boka ki ta fla, ma seba ta djuda algen. José, José sima el fla ma seti final José é tristi mosinhu. José é tristi, ma kantu N oia kel vídiu, mosinhu N bira N ta oia kel kel vídiu di kes pesoa ki perde ses vida, ki ke kel mininu ki N oia ta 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 ben ta trazedu na kaxon, N fika N ta pensa, N ta fla, pora, un ser umanu ki sta li, imajina sta un algen ki é subrinhu di kel algen ki mora la Son Visenti, oia José kel vídiu li, kontra ku el da el do pa fatada. José ka ten forsa mo José ta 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 usa munti senas munti senas José ka ten kabesa prontu nau José ka podi José su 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 txiga nel su da ku el na u ta txeu tranku na txon José ku mudjer ku tudu ta sota José ten José ten so boka José so boka ki ten ka e kobardu bo ta ntende N ka ta fla pa ningen briga ku el nau pamodi kel algen la e tudu e tudu sotadu kel algen la e tudu e un algen tristi un omi di ke idadi la nsin dintu kasa e so katxo dja mori dja fika ta grita dintu kasa sima ki ka ma mosinhu ami N ta grita djoli na natureza. N ta ben ta grita, ma algen ta txega kasa, N ta grita na petu nha mudjer, ta rebenta se kabésa ti manxi. Fala ku nha fidjus, nha mai ka ten mas, ma N ta fala ku nha fidju, ku N ten mudjer, ki N ta poi ten, i nu ta papia ti ki N ta fla ku, pamodi ki nu ta papia txeu si? É tristi bu ta un algen, ma mostra é tristi, é tristi. E fla. Pa genti di São Vicente pa koka. É tristi mosi, é tristi pa nu ta odja argen ta dizeja un argen mosi pora. Undi ki sta sentimentu, undi ki sta amor, undi ki sta pelo menu pa nu gosta di kunpanheru mosi. Ma mi nta fla di tudu kel na rostu, kel pankada ki ten na rostu, kel soku na boka ki dadu la na diva, kel kel so ta dadu soku ta kel bu ka ta xinti dor. Abo é ton diabu si ki bo ka ta xinti pena nen di algen ta mori. Pora mo é tristi, é tristi, é tristi ke konportamentu la nu ta oia nos nos kauverdianu nu ta ben pa tera di algen nu ta ben ta konporta sima ratxa kadera. Bo ta ntende? Pora, kuse ki kes jenti ki ki perde ses kasa, ki perde vida, ki perde familia ten a ver ku gentis ki ta tra Luxemburgo li? Kes genti di Son Vicente, mi N ka sa si genti di Son Vicente e pidi algun pitada kade pamodi José é fedju. Ku uma narison sima tabakeru nha tabakeru finadu la. Pora, é tristi mesmu puto é ser umanu ta fla, ta fla, ta ripiti. Es sabe mi ten siguidoris, es avontadi, ta fla, ta ripiti. Es sta preokupadu ku seba. Seba sima seba, seba tra si tempu djuda, a ta djuda povu. Ma ta, seba ta bai ten ki ta fasi, e ten si batalha ki ta juga. Seba kumpra si pasaji ta ba Kau Verdi pa bai pa ba djuda gentis ou pesoalmenti pa bai. Ma José ka, ka fika preokupadu pa manda nun sinkuanteru. E ka fika preokupadu pa manda djuda manda paga pa José paga pasaji. Ele fika preokupadu ku seba ki ta fasi si batalha. Kuse ki batalha ten a ver ku djuda? Nton, Seba ten ki ten ki ta fase so pa e djuda algen, pa e ka pa e ka fase live pa e brinka tanbe? Nau, mosinhu. Seba e tra si tenpu e fase. Pamodi ki Juzé ka fase live? E fla ma algen ta djuda ku boka. Pô, nhos ta uza boka so pa nhos mete droga dintu del, pa nhos pa nhos palavra negativu ki nhos ta fla. Pora, tem, mosinhu, modi ki nos é buru na fase live, modi ki nos é besta na kusa, ma mosinhu ta ten tenpu ki nu ten ki ta dexa tudu pa tras pa nu pa nu fase kusa ki bali. El ten muitu sigidoris. N ten serteza absoluta na kel diabu ki sima el el gosta di dinheru mosinhu. José gosta di nsin pa dinheru el ta da kadera. Tudu mundu sabi na Luxemburgu mi dja N obi ta fladu ten omi ki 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 ta kume ki ta da dinheru. El mesmu dja fla dja nu oja nos tudu dja nu oja na na live mostra el biju ntu boka ya munti paranoi. Ma el borgonha ka ten algin aku ba algin dja ku aku dja bo dja nen familia ka ta rispeta mas nen mortu ka ta rispeta mas abo dja ka ningen. Mosinhu José ka sa konta mesmu, José ka ten korason mosinhu. José na video era bida e fla klaru mosinhu, mi video N pui la pa tudu oia ma genti di Son Visenti ta koka, so ki José ta mustura genti di Son Visenti li. Se pidi algun genti di Son Visenti pitada kada el. E ta pu kulpa na kel algin ki mora la Son Visenti. So ki, mosinhu, ami N sta li, mi N ka sta li pa N ten opinion di ningen. Ami N ka tra nha opinion, mosinhu. Ami é ser umanu, ami N ten fidju, mosinhu. Mesmu ki N ka ten fidju, ka ta, mi N sa kuse ki é dor pa mi perde nha mai. É sima ke mos perde si fidju. Mosinhu, perde algen na kes, na kes sufrimentu la di noti é mas tristi kusa ki ten na mundu, mosinhu. Bu ka ta konsigi. Ten kel mos ki fla ma el perde si fidju na si mo. Otu na salva ba more. Bo ta intende? Pa nos, pa nu sta li, pa nu, un algen ki ya ba kadia ki ya sabe kuse ki ten algen, mi N ka sa si ke finadu di ke mos ke mata ki ta fika na kabesa. Monti ningen ka sabe, mata algen di Luxemburgo, tudu algen sabe. Ma de viaja ka ta mata ningen no, de viaja si e buska e ki ta dadu na rostu. Ei pa si me ka mata no, el e na na kori ki e mo ba mori propi. N ka kre sabe di kes genti asasinu li, N ka ta kre sta na ses bera. Fora kes algen ki ta undi ki bai ta koredu ku el sima katxor, bu ta ba pa kafe ta koredu ku el, bu ta na live ten areia, ten ten koban. Ami ta mi ta koban N ta marka gera ku el, N ta konta nho verdadi. N sta priparadu, ta koba N ta marka gera ku el. E ka ta ben, N ta buska tinha txela si kasa. Ami, ami N ka ta fla kel ki e fla na video. N ka faita na si mai, N ka kuza, N fla sin, el sta ta nase. Un algen ta mustura algen ki sta na na Luxemburgo ku kenha ki mora la Kau Verdi, e ka algen. N ta torna fla, si katxorinhu ba da nobidadi, ba da nobidadi, ma N sta li, N ka ten medu. José, N ka ten medu bo. N ka ten, N ka ta fla-u ki es fika kontenti, li nu ta kontra un dia. Ami é ka rapaz ki ta diskuti so di un país pa kel otu, nau. N ka ten medu. Kusa ku fasi korta-m korason. Vídiu ku fasi korta-m korason. Korta-m korason pamodi ami, ami N ten família. Ami N ta ruspeta nha família. Ami N sabe kuse ki sufrimentu. Si bu ka kontenti, bu ta fasi live, dipôs nu ta konta, nu ta konta. Li é pertu. Li é pertu. I si nu ke nu ta kontra, nu ta nu ta pu mundu ta pu nu ta pu mora nu ta nu ta bai nu ta bai gera si si nu nu ta nu ta nu ta bai gera i li li xika mes ke ke mori mori pa oi man ka tene medu su atxa man faita ruspetu abo e ka algen ka wen pu kuipa na imidie na branka na keli na kela ba kuipa na nada ka ten Pamodi tudu omi ta konpu ta buska pitara pa kume, tudu omi ta konpu ta keli kila. Bo sua ta konpu poi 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 ben di ruspeta nos i pesoba ki perdi vida, ku pesoba ki ki sta na sufrimentu, ku pesoba ki podi fika ku troma, N ka ten medu bo. Nu ta fasi ringi nu ta abri ami ku bo. Pa oia ma mi N ta dai na bo sakeru. Anos di fora nos e omi anos e sima xuxu. Nos é sima di suma sima diabu. Ami N ka bu gosta di prublema, ma si ben si ben ami dja N brika na eixu munti bes. Tudu bes ki N da ba txon, N ta fla N ta fla di gosi, ke ki toma di nha mo, N sta li. Mi N ta N ta maxi N ta anda truka, N ta sta na xou ken ki meste N ta dja sa undi ta odja-m. Ami é faxi di omi kontra ku mi. Medu N ka ten. N ka gosta di géra go, má medu N ka ten. N ka ten, N ka ten di ningen. Ami N ka sa ta ben pa mi N fla Juzé isu, mas akilu, mas akilu. Tudu algen sabe kuse ki Juzé ta fase. N ka, e ka kusa di otu mundu, nau. Kusa ku papia é un kusa ki ka di ser umanu, é un kusa di un algen diabu. Bo é ka algen. E preokupadu so ku pamodi se ba fase, fase, ata ata fase kuse ki, kuse ki fase Live na TikTok ten a ver ku ajuda ki a ta pidi. El fla ma el me ka ta manda. Abo su ka ta manda kala boka moço. Boka xuxu, boka fedi. Porra, tudu soku na boka yoradu ti inda bu ka ta konsigi toma ton di omi. Bu ka kontenti? Nu sta ta na Luxemburgo. Ami N ka ten medu nen di kel ki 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 N ka ta oia ki fala ki ki N ta oia. Mocinho, kusa más duel ki ten na mundu, mocinho. Mi sta ma sta ke na Luxemburgo ki ki perdi sobrinho, ki perdi família perto. A ku mosi ten konbe ten ta ten tempo ki no no toma kuidadu ku ke ki no ta fala. Ta ten ta ten a ki no é un situason ki no ka podi djuda, ka no trapaia vida di kel kel otu mosi. Pora José ka traba burgonha. Ka el é ton kobardu ki a a se kontra ku bo e ta panha preson na kabesa. Ta panha preson na kabesa. Pamodi e ka tudu algen, yo ten algen ki é buru. Yo ta ta Ka bu kontrola nau moço, ka bu kontrola nau. Ten konpaxon moço, pelo menu un bes na vida, sabi mo ku ta fala. José sta preokupadu kantu ki oia ma Seba tene 160 mil euro na banku. El fika ta pensa na kes tempu ke tinha dinheru ke ta da parudu. José sabi kuse ki sufrimentu mocinho. José sabi kuse ki sufrimentu. José dja ten pasadu mai. José ten pasadu mai, dja ten pasadu mai. É omi ki dja sangra na txada. El pode sabi kuse ki é dor. Mas nau. Traves di redi sosial ten algen tudu dodu. José, José ata ku muda ku seba. José gosta di ensina. José a el, es é un restu ki ta fika ta fika ta txora, ta pidi algen dinheru, dinheru, es ten mo, es ten pé. Ten un monti tola ki ta ngana, kili kela, kili kela, ta manda dinheru, ta bai a pasaji, ta bai, ta bai ta, é, é tristi mosi. Algen ta fasi ki ki kre. Ma José, abo é ka nada no. N ta fla, N ta torna fla, José, José é ka nada. Purki senpri algen ta fasi, ué, kes tolu la. Ten un monti kó na Luxemburgo ki ka ta bai, so bai da rapaz da da na boka. Nho fla, é mi ki fla, ka ta bai. E ka ta bai, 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 e ka ta bai. Vídeo sta li. N ta dexa vídeo li pa dipôs pa José ben koba-m. Ô sedu ô tardi nu ten ki da konta. Ô sedu ô tardi, tudu bes ki e buska, ki e koba algen, ki e falta kel ruspetu, ki bu kontra, e ta ben ku si boka, kili kila, kili kila. Ami, ami N ka sabe. Na kusa di morti N ka ta papa. Kontra ku mi ka fla mantenha. Nu sta na mesmu país. Fasi live nu fala nu marka un kontrada. Li nu ten direitu nu ta ba ringi. Nu ta djobi un kó na parki nu ta bona kumeru mi ku bo. So na kaixon nu ta bona kunpanheru mi ku bo. Bo bu toia kenha ki ta da kume na txon. Bo é si nka ta nta kume bibu mi ki flau. Ma ta brinka ku mi manenti. No, Ilha di Brava go, N ka sabi go, N ka sabi, N ka sabi go, Ilha di Brava, i mosinhu, fladu ma ten mas trajédia ki sta pa ben. Mosinhu nhos oli, komu dja N dizafia Juzé, nhos oli, no nu pode ba pulísia, nu fla pulísia ma nu kre marka un géra no dos, i na ringi no dos, pamodi Juzé ta ta trena kapuera. N ta briga, N ta briga ku el sima matxu ku besta la Kau Verdi, xutu, pontapé, xutu, pontapé, kabesada, morde, Tudu kusa. El é un kobardu ki Deus pui na mundu. Juzé é un kobardu. Un sin ka ten tramiju. Bon, nho fika dretu. Katxorinhu di Juzé, nho ba da rekadu. Katxorinhu di Juzé, nho ba da rekadu. Nho dexa rekadu li pa nho ba da. N ta pega rekadu mal logu.